Дүниежүзі ядролық қарудан өз еркімен бас тартуы тиіс. Қарусыздандыру туралы Қазақстанның бастамасына барлық елдің басшылары құлақ асуы керек. Италиялық Република журналистік агенттігінің директоры Уго дель Амиконың пікірі осындай. Ол Қазақстан президентінің Вашингтондағы ядролық қауіпсіздік саммитінде көтерген бастамаларын толықтай қолдайды. Әлемде бейбітшілік пен тыныштық деп ядролық қарудан бас тартқан кезде ғана болады. Бұл ретте Семей полигонын жапқан Қазақстан дүниежүзіне үлгі көрсетті, дейді италиялық сарапшы. Осы жылдар ішінде ядролық қарусыздандыру жұмыстарына Қазақстан белсене қатысып келеді. Сіздердің елдеріңіз барлығын іспен дәлелдеді. Қазір әлемнің түкпір-түкпірінде жағдай ушығып тұрған кезде ядролық қарудан да қауіп төндіріп тұрғаны сөзсіз.